يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Даьла къахетамца мархий бетта гарга долхаш да вай. Дала цу мархий беттах дӀакхедолда вай. ШаӀбан бетта чухь езагӀа йолча хана гарга доагӀаш да вай. ТӀаккха вай кхайкадаьдар, вай санна арахьа Бараат бийса, кхоана кӀиран бийса хургья аьнна. Амма бакъда къахьийгад цу тӀехьа, боккхагӀа болчар къахьийгад, арахьа маьхкаме шарӀан фатва хьожаш къахьийгад. ХӀанз тахан цох денна жоп мишта дар? Из арахьа Макка а, Мадинате укхазахьа массане баь соцам мишта ба, ШаӀбан бутт хьахулача хана арахьара баь соцам бар иштта, цхьа гӀум гӀатте бутт бӀарга ца гуллуш ха хул, 30 бийса хьакхоачаш хинна лаьрхӀай, Макка а, Мадинате а лаьрхӀай, укхазахьа рузбанашта хьежача, вай массавола имамаз баь соцам ба оршот бийса Бараат лоархӀаргйолаш. Оршот бийса тӀаккха 15-лагӀа йола бийса хул вай оршот бийса. Цу тӀехьа тӀа а тайжа, Бараат бийса ше лораяьчо, хӀама дечо цунна тӀехьа тӀатовжаргда. Вай Лайлатул-Къадри бийса лохаш хилча, Дала вай къахетам баьбар-кх из бийса хьагуш ца яккхарах. Вай цу бетта къахьийга цу бийсанна тӀакхоачаргдолаш. Нагахьа санна геттара чӀоагӀа ший хьашт долаш волчо кхоане лоаме шин бийсанна цо къахьийге, тешаме ма вий из. ХӀаьта Ӏаламнаха хьаяхар хӀанз вайцига масса долча маьждигашка дӀакхайкабеш бола соцам тахан оршот бийса Бараат аьнна ба. Дала ший духьа долда из. Е ШаӀбан бутт. ШаӀбан бутт Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дукхагӀа марха кхаьба бутт ба ер. Вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, марха кхабар фуд аьнна аьлча, адамий Ӏамал Далла тӀахьожайола бутт ба ер, сай Ӏамал марха долаш, се а волаш, Далла тӀехьара даьд цунна аьнна, Пайхамаро оала а оалаш, иштта Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Пайхамаро Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа дукхагӀа дола кхаьба марха ШаӀбан бетта чухь да аьнна, дуккха хьадисаш даьхкад, Ӏайшата хьадис да цунах. Вай укх ШаӀбан бетта чухь хьоахадаьдар хьалха дӀабаха болаш бола салафаш. Уж мархий бетта чухь أقبلوا على مصاحفهم فقرؤوها, шоай Къуръанаш хьаийце, Къуръана тӀа а бирзе, Къуръан дешар цар аьнна. Къуръан дешарца къахьегар цар аьнна. وأخرجوا زكاة أموالهم, шоай рузкъан закаташ дӀалора цар. ХӀана аьлча кхычарна гӀо хургдолаш, царна аьттув хургболаш, على طاعة الله في رمضان, мархий бетта чухь мискагӀа болаш болча наха цу мархий бетта чухь къахьега аьттув царна хургболаш, из болх бора цар аьнна. Иштта дунен дукхагӀа дола машагӀил долаш дола хӀамаш, дунен мошхал веш дола хӀамаш дутар цар. Рамазан бетта тӀаберзара кечлора уж. Марха кхабар дукха дора цар, Даьла хьоахавар дукха дора цар, бийсан ура латтар дукха дора цар. Иштта يقولون, оалаш бар уж, عن شهر شعبان, ШаӀбан беттагӀа, إنه شهر القراء, Къуръан дешаш болча наьха бутт ба из. ТӀаккха вай еза ха яр вайна, Къуръанца къахьегар совдаккха деза вай, Даьла хьоахаверца, сагӀа даларца, дика мел долча хӀаманца. Иштта укх бетта чухь, وفي هذا الشهر الكريم, сий долаш болча бетта чухь, ليلة عظيمة, еза йолаш йола, йоккхагӀа йолаш, лоархӀаш йолаш бусалба динагахь бийсагӀа бийса аьнна, вай хьоахадаьдар, тахан вай из кердадоаккх. Из ШаӀбан юкъ екъалуш йола бийса я из, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا كانت ليلة النصف من شعبان, ШаӀбан беттагӀа юкъ екъалуча хана, فقوموا ليلها, бийсан ура овтталаш, وصوموا نهارها, дийнахьа марха кхабалаш, тӀехьа доагӀаш дола ди, оршот ди гӀулакх вай из хӀанз цу беш соцам тӀехьа тӀатешаш. Иштта Еза ха я вай шийна чухь дар. Вай къахетам кӀал долхаш йола ха я ер. Дала Бараат бийсанна 300 ший къахетама ниӀ хьайийллаш йола бийса я. Дала ший къахетама ниӀ хьа а йийллаш, ший халкъа кхайкарал деш йола бийса я, шийгара деха яхаш. Цудухьа вӀашта деха деза вай. Вайца ламазе лаьтта, дӀакхалха, дуккха дика нах вайна юкъе боацаш ба. Уж нах а дагабохаш, вӀашта дуӀа деш, укх заман дена долаш дола ер лазаран у, из тӀера вайна а, Элчан уммата а из дӀадаргдолаш, цунна дуӀа де. Вай байначарна дуӀа де, дийначарна дуӀа де, вай кегий нах, вай дезал иман чу хургболаш, вай иман чу хургдолаш, иштта шийна дийха ца Ӏеш, массанена деха деза. ХӀана, Ӏа хьай бусалба вешийна дехаш дола хӀама дий, Дала жоп луш да. Ӏа хьай бусалба вешийна дехаш жоп лу хьона, амма бакъда Ӏа дуӀа деча метте малейк латт хьона, йоах, цо Ӏа хьай вешийна дехар моргга хьона хьайна хила дехаш. ТӀаккха хьайна дуӀа дер ва хьо, хьай бусалба воша Ӏа вехача хана. ТӀаккха из Даьла къахетам, из къахетам вай кхета мишта бе беза, из къахетам яхар фу яхилга да? إن الرحمة صفة كريمة, из къахетам яхар сий долаш дола куц да из. Адаманца дале а да из, Дала вайна тӀехьа гучабаьккхача, Дала къахетам баь хилча да из. تجمع خصال الخير, дика мел долаш дола хӀама шийца гуллуш дола хӀама да къахетам гучабалар, къахетам хилар. فقال سبحانه وتعالى, Дала йоах: كتب ربكم على نفسه الرحمة. Шун Дала ший дегӀа тӀехьа яздаьд шоана, ший дегӀа тӀехьа тӀаийцад шоана къахетам яха, иштта Къуръан аят дессад. Ай, цун маӀан, фуд цун маӀан? أوجبها على نفسه, ший дегӀа тӀехьа Дала важиб даьд шоана. وهو سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай, أرحم الراحمين, къахетаме мел волчул къахетаме ва из. عمت رحمته, цу Даьла къахетам, كل المخلوقات في الأرض والسماوات, сигаленашкахьа, лаьттанашкахьа масса долаш долча хьакхелла Дала мел долаш долча халкъанга Даьла къахетам дӀакхоачаш ба. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: ورحمتي, са къахетам, وسعت كل شيء, масса долча хӀаманга са къахетам дӀакхоач, йоах. Цу Даьла къахетама кӀал вай ца хилча, вай цхьаккха вӀаштӀехьдаргдар, цхьаккха хургдацар. Ай, цун маӀан: لا نهاية لها, цу Даьла къахетамна чакхбалар дац шоана, из Даьла къахетам ба ший нихӀаят доацаш. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: إن لله, цу Даьла, хьал укх хьадисо мел хоза белгалдоаккх из, مائة رحمة, 100 къахетам ба Даьла, 100 къахетам ба Даьла. أنزل منها رحمة واحدة, цхьа къахетам боссабаьб Дала, بين الجن, жинашта, والإنس, адамашта, والبهائم, хьайбашта, والهوام، فبها يتعاطفون, хьайбашта, оалхазашта, масса долаш дола Дала хьакхелла долча цу хӀаман юкъе Дала боссабаьр цхьа къахетам ба. وبها يتراحمون وبها تعطف الوحش على ولدها. Цу цхьан къахетамца вайна юкъе беш бола къахетам ба-кх вай. Цу цхьан къахетамца кхыметтел оакхараш шоай кӀоригашца беш бола къахетам ба хьона. Амма бакъда, 99 къахетам юхе бусий, وأخر الله 99 رحمة, Дала 99 къахетам юхе битаб, يرحم بها, цу 99 къахетамца عباده, ший лаьшта къахетам бергболаш, يوم القيامة, къематдийнахьа. Хьал Дала вайна кийчъяьр мел хоза моттиг я, мел хоза къахетам ба. Дала цу къахетамах ма доахалда вай. إن الأنبياء, пайхамараш, والمرسلين, элчаш, عليهم السلام, Даьлера салам-моаршал хилда царна, والعلماء, Ӏаламнах, والصالحين, цӀена Ӏамал еш бола нах, والناس أجمعين, деррига адам, يرجون رحمة أرحم الراحمين, къахетам мел бечул тӀехьа къахетам беш волча, къахетам беш волча Даьла къахетамга дог доахаш ба шоана, йоах. فهذا نبي الله موسى عليه السلام. Муса пайхамар Даьла къахетамга дог доахаш хинна хилар хьехаду Къуръан тӀа, Къуръан аятаца Дала. قال, цо аьлар йоах Дала Къуръан тӀа да ер: رب اغفر لي ولأخي, Везан Даьла, сона гешт делахь, са вешийна гешт делахь. وأدخلنا في رحمتك, хьай къахетам чу чудахийталахь тхо, хьай къахетам белахь тхох. وأنت أرحم الراحمين, къахетаме мел волчул къахетаме вар хьо ма вий, Везан Даьла, аьнна, Муса пайхамар Даьлага кхайкар. Иззал Дала шийна дика даь волаш вола Муса пайхамар къахетамга хьашт долаш ва из. Из къахетам бехаш хиннав из. ТӀаккха вай тӀехьа хьашт да. وقال أصحاب الكهف, Асхьабул-Кахф яхаш вовзаш ворхӀ асхьаб ба-кх вай, хьеха ва-кх уж. Цар аьлар йоах: «ربنا, тха Даьла, آتنا من لدنك رحمة, Хьайна гаргара къахетам балахь тхона, وهيئ لنا من أمرنا رشدا, тха балхах нийсдалар тхона атта деш, нийсделахь тхо». Иштта цар Хьайна гаргара къахетам балахь тхона аьнна, Дала ялсмала бохийтаргбола нах ба уж. Иштта беза бийца асхьабаш ба уж, къахетам бехаш хиннаб уж. وقال المؤمنون, иман долаш наха шоаш дуӀа деча хана фу оал иман долаш наха? «ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا». Везан Даьла, тха дегаш кега ма далийталахь, дӀа ма товжийталахь, Ӏайха нийсдаь цӀа дӀаоттадаьчул тӀехьагӀа. «وهب لنا من لدنك رحمة», Хьайна гаргара тхона къахетам совгӀата балахь. «إنك أنت الوهاب», совгӀат деш вар, къахетам бер хьо ва-кх, Везан Даьла, яхаш, Къуръан аятаца иман долаш наха дехаш дола хӀама Дала хьоахаду. وعلمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара Ӏомадаьд вайна, أن نسأل الله تعالى رحمته, Даьлагара къахетам бехар. Мишта? Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إذا دخل أحدكم», шух цаӀ, «المسجد», маьждиге дӀачуваьлча, «فليقل», цо оалалда: «اللهم», Везан Даьла, «افتح لي أبواب رحمتك», Хьай къахетама наӀараш хьайелла сона, Везан Даьла. Хьал оаш маьждиге ког хьачубаьккха, маьждиге хьачудаьларе, дуӀа де ховчо Ӏарбий Ӏадалат ца хой, Везан Даьла, Хьай къахетама наӀараш хьайеллахь сона. Из вайна пайхамара Ӏомадаьр да. ЦӀаьхнахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «دعوات المكروب», цхьа саготоно лаьца волча саго деш дола дуӀа хьалхадоаккхаш пайхамара йоах: «اللهم», Везан Даьла, «رحمتك أرجو», аьле, ала шийга бала бенаш саго: «Везан Даьла, Хьа къахетамга дог доах аз. فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين», бӀаргцӀазан тохача юкъах сай дегӀага ма виллахь со, сай дегӀах тийша ма виталахь со. «وأصلح لي شأني كله», беррига са болх тоабелахь, «لا إله إلا أنت», хьо мара кхы Даьла ма вац, аьнна. Иштта Хьа къахетамга дог доах аьнна, из дош хьалхадоаккхаш, бала беначо, сагото еначо дуӀа де дезаш хилар пайхамара хьоахадаьд. من رحمة الله تعالى, цу Даьла къахетамах да-кх, أن أرسل رسله رحمة لأقوامهم, Дала хьаухийташ бола пайхамараш шоай наха къахетам бахьаш байтаб уж Дала. وما من نبي, пайхамар ма вац, إلا كان رحمة من الله تعالى لقومه خاصة, къаьстта ший наха къахетам бахьаш воагӀаш мара. حتى جاء رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар вера نبي الرحمة, къахетама пайхамар волаш. Даьлера салам-моаршал хилда цунна. الذي أرسله الرحمن رحمة للناس كافة, деррига адамна Дала къахетам бахьаш вайта пайхамар ва вар. قال تعالى, Дала йоах Къуръан тӀа: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Оаха дунен чу вахийта ма вац хьо, къахетам бахьаш, деррига Ӏалама къахетам беш мара оаха дунен чу вайта вац хьо, яхаш, Дала Къуръан чу вай пайхамар хьоахаву. Элчано ше йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «إنما بعثت رحمة», со вайтав Дала, къахетам бахьаш вайтав ше. Къахетамца вайтав со, йоах пайхамаро. ЦӀаьхнахьа йоах вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «إنما أنا», со, «رحمة مهداة», адамна нийсдеш бола къахетам ба со. Дала иштта къахетамца пайхамар вайтав вайга, صلى الله عليه وسلم. وأنزل سبحانه, цу Дала, القرآن الكريم, сий долаш дола Къуръан доссадаьд Дала, رحمة للناس, деррига адамах къахетам беш. عز وجل, веза воккха волча Дала вайна денна долаш дола Къуръан деррига адамах къахетам беш Дала вайна даь дика да из. Дала Къуръан тӀа йоах, عز وجل: «يا أيها الناس», хӀай адам, «قد جاءتكم موعظة من ربكم», шун Даьлагара хьехам бенаб шуга, Къуръан денад шуга, «وشفاء», дарба денад шоана, «لما في الصدور», шун наькъашкахь долаш долча хӀаман дарба денад шоана, «وهدى», нийсдар денад шоана, «ورحمة للمؤمنين», иман долча наха къахетам бенаб шоана цунца, йоах. Хьал Дала масса йолча оагӀорахьа вайх беш латтар мел боккха къахетам ба. Ай цун маӀан: «إن القرآن الكريم», сий долаш дола Къуръан, «الذي بين أيدينا», вайна хьалхашка уллаш долаш дола из Къуръан, «مشتمل على رحمة عظيمة من الله تعالى لنا», Дала вайх беш бола боккха къахетамах дакъа хилар цу къахетамга дӀакхоачаш да-кх из Къуръан. ТӀаккха укх бетта чу из Къуръан къаьстта совдаккхар, мархий бетта чу совдаккхар, тӀехьа тӀайоагӀача хана из Къуръан дешар, من أراد رحمة الله في الدنيا والآخرة. Укх дунен чухь Даьла къахетам ловш вола саг, шийх Дала къахетам бер. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахь Дала шийх къахетам бер ловш вола саг. Из массаварг укх чу мел вагӀар, вайга дӀа мел хозар, бусалба мел вар, Дала шийх къахетам бер дезаш ва-кх. فليحقق شرط الله عز وجل فيها. Цхьа бехкам ба цунна, цхьа Дала оттадеш шарт да цунна. Из цо хьадойе, Дала цох къахетам бергболаш. ТӀаккха вай хӀаране уйла е еза-кх, из хӀама аз хьадой, Дала сох къахетам бергбар малагӀа да из? МалагӀа да хьабелгалдоаккх вайна. قال النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: ارحموا ترحموا. Оаш къахетам бе, Дала шох къахетам бергба шоана. واغفروا, оаш гешт де наха, يغفر الله لكم, Дала шоана гешт дергда шоана. Хьал, хьайна Дала къахетам бер хьо дезаш вале, Дала хьайх гешт дер хьо дезаш вале, Ӏа къахетам дӀа а бе, Ӏа гешт де, Дала хьох къахетам бергба, хьона гешт дергда. Хьал, Дала мел хоза тӀаккха вай цу хьадисаца, цу моттигаца вай къахетам бу. فمن عامل غيره, кхыча нахаца بالرحمة, къахетамца Ӏамал яь саг, أدركته رحمة الله تعالى, Даьла къахетамах дӀакхов хьона из. МоллагӀа метте балха тӀа хийла хьо, наха юкъе хийла хьо, миччахьа тӀакхаьча кӀалвиса сага хийла хьо, мичча беса а нахаца хьо къахетаме хинна вале, хьо хье цу къахетамах дӀакхов хьона, Дала хьох къахетам бу хьона, йоах. Элчано йоах, из бакъдеш ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: الراحمون, къахетам беш бараш, يرحمهم الرحمن, Дала царех къахетам бергба хьона, йоах. ارحموا من في الأرض, лаьттарчарех оаш къахетам бе, يرحمكم من في السماء, сигаларчар шох къахетам бергба шоана. Дала шох къахетам бергба яха маӀан да из. Иштта боккха ба къахетам. وتعامل مع الآخرين, кхычарца вай Ӏамал яр, цу хозача къахетама гӀулакхаца, بخلق الرحمة, къахетама гӀулакх Ӏа кхыча нахаца лацар, къахетаме долаш дола гӀулакхаш Ӏа кхыча нахаца леладер. Цо фу ду? Цун асар хьагуш долаш да хьона. Ӏа лелабеш бола болх бий, цун асар хул хьона, цун тӀехье бӀаргагургья хьона, йоах. Сенгахьа бӀаргагургья хьона Ӏа беш белха тӀехье? على الجوارح واللسان, хьа маьженаш тӀехьа а, хьа метта тӀехьа а бӀаргагургья хьона къахетаме волаш вола саг нахаца, дегӀаца дика хӀама хьадеш, ший метта дикадар оалаш, хьо къахетаме хила нахаца гучаваьнначул тӀехьагӀа хьо хье тоавала волалургва хьона, йоах. فنسعى في إيصال الخير إلى الناس. Цудухьа иштта из къахетама наӀараш Дала хьа а еландаь, из къахетам Дала вайх бергба болаш, е еза ха а йоландаь, из дика хӀама хьаде, къахетамца вай гӀулакхаш леладе, цу наькъа тӀехьа къахьега деза вай. Иштта хӀаране укх чу вагӀачо ший-ший дегӀага хаттал: аз сай къонгашта, сай дезала, сай цӀен наха аз хьийхадий къахетамца долаш дола хоза гӀулакхаш, хьийхадий аз? Хьайбаца къахетаме хилар хьийхадий аз? Адамашца къахетаме хилар хьийхадий аз? Кхы мел дола жайнашка хьагудувцаш дола, уж къахетаме долаш дола гӀулакхаш аз хьийхадий сай цӀагӀа дӀа а аьнна, хӀара саго ший-шийга хаьтта-хаьтта, из вай цӀагӀа хьийхаргдолаш, цу гӀулакхашта тӀехьа вай дезал кхетабе хьажа деза вай. Вай дегӀамаш кхетаде деза вай. Дала укх ШаӀбан бетта хьабийллаш бола из къахетам, Дала вай къаманга, вай дийначарга, бейчарга, деррига элчан умматага дӀакхоачашдолаш цу дакъа кӀал Дала совцадолда вай. Дала ший къахетамах ма доахалда вай. Вай цӀаькхаза а да тхьовра белгалдаьккхад, нах хьатӀа ма баьхкабий, дӀадахача пӀаьраска дийнахьа вай хам болаш бола соцама тӀа а тайжа, арахьа иштта 27-лагӀа, 28-лагӀа календаре тӀа латташ да из. 27-лагӀа на 27, на 28 бараат бийса я аьнна. Иштта кхайкадаьдар, вай кхайкадаьд, кхычар кхайкадаьд. Амма бакъда вай мехка масса долча маьждигашка тахан соцам хиннаб, арахьа къамаьлаш дӀай-хьай даьд. Арахьа цхьа мух болаш бутт бӀарга ца гуш хиннаб, из дӀабаьнна Ражаб бутт бизза хьа а лаьрхӀа, бараат бийса, оршот бийса лоацаргья аьнна. Оршот бийса лоархӀаргья вай аьнна. ТӀаккха 15-лагӀа йола бийса хул из. ТӀаккха тахан яздаь хьахьокхаш латташ-м да, дале а, цар йоах, Маккарчар Ӏаламнаха яхар, иштта календарне хьаэтта ди дале а, шарӀан долаш дола жоп бараат бийса, оршот бийса хургья шоана аьнна. Дала цу бийса дика хӀама де, вӀаший къинтӀера довла, вӀаший дукха деза, Дала дикача хӀаман тӀехьа нийсдолда вай. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله، سيد ولد العدنان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، فانتبهوا من غفلتكم أيها المؤمنون. Воаш гӀапал хиларах сомадовла деза вай, ولا تكونوا من الذين, цу нахах хила йиш яц вай, نسوا الله, Даьла вицве, فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Даьла вицваьчул тӀехьагӀа вай дегӀамаш дикача хӀамах дицдаь долаш, уж нах фасикъ нах ба аьннача нахах хила йиш яц вай. Фасикъ нах ба Ӏибадат кӀоадо еш бола нах. وتوبوا إلى الله, Даьлага тоба де, جميعا, массане тоба де деза вай. فإن التوبة, тоба, في هذا الشهر, укх бетта чухь, من أعظم المغانم الواضحة, гуччахь йолаш йолча фесах, фос я из, кхоачаш долаш долча, доккхагӀа долча дакъах дакъа да укх бетта чухь тоба даь, ший дегӀацара во хӀама дӀадаккхар. Укх бетта чухь Далла мутӀахьа хилар, وصيام أيامه, укх деношка марха кхабар, وقيام لياليه, бийсашка ура латтар, من أمحى شيء للذنوب, къинош тӀехьа дӀадоадеш дола хӀама да из. Вай дегӀацара къинош дӀадахар вай дезаш дале, укх бетта чухь вай Далла мутӀахьа хуле, вай марха кхоабе, бийсашка вай Ӏибадат дойе, вай къинош тӀехьа дӀадоадеш долча бахьанех бахьана да вайна из. فلذلك, цудухьа, иштта ер ха еза йоландаь, كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хиннав, يصومه, ШаӀбан бетта чухь марха кхоабаш. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дукха кхоабаш дола марха Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа ШаӀбан бутт хиннаб аьнна, вай дуккхаза хьоахадаьд. عباد الله, цӀаькха да укх ханашкахь долаш дола деза хӀама. انشق القمر في مثل هذه الشهر. Ер санна болча бетта чухь сигалара бутт баьтта, из ах баьнна хилар вай хьехадаьд из, из хинна ха ер санна йолаш йола ха я, لسيد البشر, вай пайхамара сигалара бутт боаттабаь ха я ер. ونزل قوله, Даьла дош десса ха я, عز وجل: اقتربت الساعة وانشق القمر. Иштта къематди гарга денад, сигалара бутт баьтта а баьттадаб яхаш дола из Къуръан аят десса йола ха я. وكان ذلك عبرة, теркам бар из, من العبر, теркамах, لمن اعتبر, ший теркам хьаэцаш волча сага, теркаме хулаш волча сага. فمن الناس, нахах вар-кх, من صدق, из бакъдаьр, وشكر, шукр даьр. ومنهم, царех вар-кх, من جحد, инкарло яьр, وكفر, керастал даьр. Иштта еза ха я, عباد الله. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي بأمر من الله, Дала амар даь, Даьла амарца, إلى بيت المقدس, Байтул-Мукъаддаса тӀавийрза волаш ламаз даьд вай пайхамаро. Жугташца 80 безам лацийта, Ахьлул китаба царна эрбезам лацийта. Иштта уж ислам чу чубоагӀаргболаш Даьла хьикмат да цунгахь, Дала Байтул-Мукъаддаса тӀа а вийрза, ламаз де аьнна, пайхамарга амар даь, Байтул-Мукъаддаса тӀа вийрза ха яьккхай пайхамаро. ويود, дезаш вар из, أن يستقبل الكعبة, ХьажцӀен Дала ше юха тӀаверзавар. ХӀана аьлча, لأنها, из ХьажцӀа, أعظم عند الله, Далла гарга из дезагӀа доландаь. فسأل الله ذلك, Даьлагара из дехаш вар из, ше Маккан ХьажцӀен юха тӀаверзавар. فصار يقلب وجهه في السماء, сигаленашкахьа ший юхь хьежаш вар пайхамар. فحول الله في نصف هذا الشهر, иштта укх ШаӀбан ах бутт баьннача хана, укх юкъ екъалуча хана, القبلة, цун къиблат дӀахьовзадир Дала, إلى الكعبة, Дала амар даь, ХьажцӀен тӀаверзаваьха, укх бетта чухьа, иштта ах бутт баьннача хана. Хьал доккха дика шийна чухьа доагӀаш бола бутт ба ер. وأنزل الله عليه آية, Дала аят доссадир пайхамарга: قد نرى, тхона гу, تقلب وجهك, хьа юхь хьежаш, في السماء, сигала оагӀорахьа. فلنولينك, хьо дӀахьовзавенна, дӀахьовзавергва оаха, قبلة, къиблатага, ترضاها, хьо раьза волча. فول وجهك, хьа юхь дӀаерзаелахь, شطر المسجد الحرام, Макка йолча оагӀорахьа хьа юхь дӀаерзае аьнна, Дала из аят доссадаь, ламаза латташехьа Маккангахьа Ӏовийрзар из, йоах. وأعز الله بذلك دين الإسلام, Дала цу хӀаманца ислам дезадир. Вай Макка дахача, вайна бӀаргагу-кх Масжидул Къиблатайни, ши къиблат долаш дола маьждиг, дӀадехкача хана пайхамаро Байтул-Мукъаддас йолча оагӀорахьа дӀа а дийхка, ламаза латташ из аят десса-десса, пайхамар ХьажцӀенгахьа дӀавийрза маьждигех, ши къиблат долаш дола маьждиг оал цох. فاقتدوا بنبيكم, вай пайхамара тӀехьадаза деза вай, في الصيام, марха кхабаргахьа, والقيام, бийсан ура латтаргахьа, واكثروا الخير, дика хӀамаш дукха де деза вай. Иштта дика хӀама деш совдовла деза вай, وتزودوا, кхача бе беза вай, لدار القرار, вай совцаргдолаш долча къематден ковна, وقوا أنفسكم, вай дегӀамаш лораде деза вай, عذاب الجحيم, жожагӀатен Ӏазапах. وأطيعوا الله, Далла мутӀахьа хила деза вай, والرسول, элчанна мутӀахьа хила деза вай, لعلكم ترحمون, Дала вай къахетам бергболаш. عن علي رضي الله عنه, Даьла раьза хилва, Ӏаьлас дийцад-кх, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано аьннад аьнна: إذا كانت ليلة النصف من شعبان, укх ШаӀбана юкъ екъалуш йола бийса хьаеча, فقوموا ليلها, бийсан ура овтталаш, وصوموا نهارها, тӀехьа доагӀаш дола ди марха кхабалаш. فإن الله تعالى, лакха вола Даьла, ينزل فيها لغروب الشمس, малх Ӏочубузача, إلى السماء الدنيا, дунен сигаленашта вош шоана, цун маӀан фуд, Даьла къахетам бош шоана. فيقول, Дала оал: ألا من مستغفر, гешт дар дехар вий? فأغفر له, цунна гешт дергда аз. ألا من مسترزق, дехаш, рузкъа дехаш вар вий? Цунна рузкъа лургда аз. Бало лаьцар вий? Бала дӀабоаккхаргба аз. ألا كذا، ألا كذا, ер дехар вий, ер дехар вий яхаш, حتى يطلع الفجر, Ӏуйре хьакхетталца Даьла оагӀорахьа кхайкарал доагӀаш йола бийса, укх ШаӀбана юкъ екъалуш йола бийса. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الله, Даьла, ليطلع في ليلة النصف من شعبان, ШаӀбан бетта юкъ екъалуча хана Даьла гучавоал ший халкъа, Дала ший къахетам гучабоаккх, فيغفر لجميع خلقه, деррига ший халкъа гешт ду Дала. Амма бакъда шин сага гешт дац. Мушрик волча сагаи, мушахьин волча сагаи. Мушрик вар шиъ-кхоъ Даьла ва яхар ва, Дала лорадолда вай цох. Мушахьин малагӀа ва? Ший бусалба вешийца моастагӀал чу а денна, ший бусалба вешийца эгӀа ваха саг ва из. Цудухьа иштта еза ханаш я вай, вай вӀаший гешт де дезаш, къинтӀера довла дезаш. ЦӀаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, ер ха хьоахае: تقطع الآجال, Ӏоажал хоадеш йола бийсаш я, ШаӀбангара ШаӀбан беттага кхаччалца. حتى إن الرجل لينكح ويولد له حتى خرج اسمه في الموتى. Укх ШаӀбан чухь Дала кхел соцаю, юха ШаӀбан бутт хьахиллалца хургдолаш дола хӀама. Хийла къонах зоахалол хьоадеш хул, саг йоалаеш хул, хийла къонахчоа дезалхо веш хул, амма бакъда цун цӀи Ӏоажал чакхъяьнна вала везача наха юкъе латташ хул хьона, йоах. Иштта Дала Ӏоажалаш язъеш йолча бийсанна иштта хьоахаяьй из. عن ابن عباس дийцад, رضي الله عنهما، إن الله, лакха вола Даьла, أن الله يقضي الأقضية في ليلة النصف من شعبان. ШаӀбан юкъ екъалуча бийсан Дала ший кхелаш чакхйоах, кхелаш. ويسلمها إلى أربابها في ليلة القدر. Малейкаш уж кхелаш, тӀадолаш дола тептараш, мархий бетта Лайлатул-Къадри бийсан чакхъяккха аьле, вокх малейкашта дӀалу из, йоах. Дала дикача хӀаман тӀа вай кхел соцайойла. Бусалба наха тӀабена бала, лазар дӀадоаккхалда, вай вӀаший дукха дезар хилда, цу бийсах пайда ийца, Даьла раьза ваьчарех долда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.